Selamat malam. Pada malam hari ini lagi nonton cek soundnya dari AJM Pro, sound system dari Tulungagung yang pada malam hari ini menggelegar di wilayah KebonAgung Wonodadi Blitar ya. Persiapan untuk karnaval besok kawan ya. Seperti apa suaranya, simak videonya sampai selesai dan jangan lupa nanti di like, share, dan di subscribe. Oke, selamat malam buat dulur-dulur pecinta audio. Ini di belakang saya ini untuk AJM Pro. Selamat menyaksikan sampai selesai bro. Mulai dengar suaranya bro. Asik ya. Ya itu tadi jajal sound bro ya. AJM Aku ada Vivo mbak. Phone detikan iki lho, foto mbak 95 aku piye. Ya itu tadi jajal sound AJM Pro. Jal. Pro audio Tulungagung.
menjajal sound adah benek dengan lagu DJ Pongpong.